Nuussuup timersortarfiani unammissut naammasseqqammersoq Alaskan High Kick unammissutigalugu pisut naammassimmata maannakkut unammitsitsinerit pereerpata pakassummiinnerit aallartissapput. Siulliullutik ujaminnattussat tassaapput arnat inuusuttuaqqat nukarliit. Aajuku uti inuusuttuaqqat nukarliit Alaskan High Kickimi unammineranni ujaminnattuusut. Inunnguaq Aamusen Uummannaq. Nukakkuluk Nathansen. Sarfannguit. Inunnguaq Aamusen. Kiisalu. Kiisalu. Uti inuusuttuaqqat nukarliit ujaminnatsinneqarmata. Taava tulliullutik ujaminnatsinneqassapput. Arnat inuusuttuaqqat nukarliit. Taakkunani ajugaasuuvoq Randi Zeeb Sigurdsen tullersortaalluni. Rosa Christensen. Soqqannguaq, aap. Dorthe Nuno. Nuno Dorthe. Aap, Nuno Dorthe Berthelsen. Soqqannguit. Rosa Christensen, taasannginnaarnersoq. Sullinnappoq. Taava ajugaasuulluni. Ante Sigurdsen. Ante inersimasunut nammeqataasimasuugut tassa. Uaninnattut akornanniissimassagaluarpoq. Ila. Randi taamatut ingerlaannaruni tassa. Siunissami neriunaateqarluinnartut ilagivaat. Taava illuullutik uaninnatsinneqartussat. Aamma inuusuttut angajulliit. Ulunnguaq Rosbach. Nuumminngaanneersoq. Bronzennappoq. Najanguaq Nielsen, Aterasamminngaanneersoq. Taava Maja Kvist, Aterasamminngaanneersoq. Ajugaasuulluni. Taava tulliussapput. Angutit inuusuttuaqqat angajulliit. Inutsiaq Rosing, Nuumminngaanneersoq, bronzennappoq. Anguaq Mathiassen, Uummannaq sinnerlugu unammeqataasoq. Ajugaasuulluni. Lars Jeremiassen, Nuumminngaanneersoq. Taava tulliullutik uiminnatsinnеқassapput arnat inersimasut. Uku ikinngutigeeqaat. Suu. Imminnut unammiuaartartuartut. Suu. Meeqqani unammeqataasalernerminniit. Suu. Niaqatigeerujoorput. Taava tamarmik Arctic Winter Gamesimi aamma unammeqataasarlutik. Taava. Arnani inersimasuni bronzennappoq Hanna Mathiassen, Ikerasak. Sølvinnalluni Bibi Mikaelsen, Qaqortuminngaanneersoq. Ajugaasuulluni Lone Fleischer, Ikerasak. Una ajugaareerluni 1 meter 68,5. Pissaateqarnermigut misilikkamiuk aamma iluatsippaa. Suu. Nammineq pitsaanerpaaffigisimasani taamaasilluni qaangerlugu maanna 168,5 centimeter. Alaskan high kickimi pitsaanerpaaffigilerlugu. Taavalu tassa Kalaallit Nunaata Timersoqatigiit Kattuffiata uimiliuttagaat Tuukkaq aamma pissarsiarivaa. Ini unammiffigisaat aatsaannguummat nipaattuarsinnarluni massakkut soorluli killermoortua. Suu, taava tulliullutik uiminnatsineqartussat angutit inersimasut. Pissangatitseqisut, takutitsilluaqisut. Assut. Alikannguaq Tinnaaq Naanaaminngaanneersoq. Pausinnappoq, peqataarmaaq. Suu. Tassa Angusaat Kusanaq. Assut. Sølvinnalluni Steffen Knud, Nuuk. Pausinnappoq, Brian Petersen, Ilulissaninngaanneersoq. 2 meter 15, ataasiarluni attoraluarpaa, tunnerminili inissinnera pissutaalluni taanna atortussaatinneqarani. Suu. Kisianni tamarmik uku takutitsilluaqaat. Assut. Peqataarngaartaa immaqa tupaallatsitsinerpaavoq. Suu. Taava aamma Tuukkaq Brian Petersenip Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata uimiliuttagaa tassavaa. Taava taakku pereermata aamma angutit utoqqasaat uiminnattussaapput. Tassaana Taamaannguaq Kruse Alaskan high kickimi portussuseq unammiffimmut aattarniutaasussaq kisimiilluni. Aap. Eqqornikuugamiuk. Arnat utoqqasaat unammineranni kisiartaalluni ujaminnatsineqartoq. Aap. 1 meter 10 attoramiuk. Taava angutit utoqqasaat aamma ujaminnatsineqassapput. Niels Otto Christensen, Qeqertarsuarminngaanneersoq. Bronzennappoq. Sølvinnalluni Hugo Thomsen, Ilulissat. Taava pissartanngorpoq angutini utoqqasaani Carl Frederik Thomassen, Qeqertarsuarminngaanneersoq. Immaqalu uffa paggatsitseqqittoqarniarpoq maaniusaartoq. Ila. Tassaana ullumi siusinnerusukkut Alaskan high kick unammissutigalugu inuusuttut unammineranni. Aap. Ajugaasoorlugu quttasertoqarami. Paggassimasut ilaasa nequsilaallarami 200 kroner marlorsuinassarlu. Ei. Quttasertoqallattaavoq. Suu. Immaqa aamma maani najuutinngikkaluartut sineriammiittut aamma taamaassaginnarsipput. Ilimanaq. Taamaasilluni pakassumminnermi unammineq aallartissinnaanngussaaq. Suu. Tassani paasitinneqarpunga pakassummittussat niviarsiaqqat nukappiaqqallu unammeqqaartinneqartussaassasut. Aamma taakku unnuppallaanngitsoq naammassereertussaassagamik. Suu. Unnuppallaanngitsoq apuutereersimasussaassagamik sumiiffimminnut. Niviarsiaqqat Nukappiaqqallu unammisussat aqqi. Nukappiaqqanut unammeqataasussat Inutsiaq Kortsen Ilulissat, Nuka Peter Thomassen Ikerasak, Brian Nivik Qaanaaq, Nuka Kvist Uummannaq, Filemon Samuelsen Qasigiannguit, Michaelas Rasmussen Ilulissat, Ivik Gulager Nuuk. Una Ivik Gulageriunani Simsen. Simsen, aap. Suu, taanna aaqqittussaq. Aap. Taavalu Miki Rosbach Ikerasak, Karl Zeeb Qasigiannguit, Inunnguaq Amundsen Uummannaq, Emil Peter Josefsen Qaarsut, Brian Tobiassen Ilulissat, Apollo Pajari Nuuk, kiisalu Miki Nuka Eliassen Nuuk. Aap. Taava niviarsiaqqat unammeqataasussat nukarliit tassaapput Nina Nielsen Sigurdsen Ikerasak, Rose Christensen Ikerasak, Kiva Trolle Ikerasak, Randi Zeeb Sigurdsen Ikerasak, Aili Tobiassen Qaarsut, Susanne Markussen Attu, Naasunnguaq Korneliussen Qaarsut, Kammammi Eliassen Ikerasak kiisalu Mininnguaq Thorning Uummannaminngaanneersoq. Tassa taakku siulliullutik unammissapput, taakku pereerpata taakkunannga angajulliunerulaat aamma unammisussaapput, inersimasut utoqqasaallu pilersinnagit. Suu. Taakku malinnaaffigeqqaalaarumaarpagut. Maannakkut takusinnaasakka naapertorlugit sungiusaasut naliliisartut nerriviannut saaffiginnikkiartorput, arlaatigut unammisussat nikittoqarsinnaaneri piareersimaffigissavagut. Aap. Sungiusaasut nalunaaruteqarsinnaasaramik ilaajunnaartoqariataartut pillugit. Aap. Nalunaarutigissallugit. Taamaammat maannakkumut taakku unammisussatut allaqqasut. Maannakkumut taamaakkallarput, allanngoriataarsinnaaneri piareersimaffigineqassapput. Aatsaannguummat isersimaffigisarput nipaakkaluarsinnarluni. Aamma suaartarfinngorpajaalerpoq. Aamma Pakassuumminnermi unamminerit kingulliit pileriarpata ilimagisinnaalluarparput. Nipaarsaarunnaavillutik piumaarput. Aamma tukkarnertalerlugu illersuisut qiimmassaasut. Nalunaaqutaq akunnerit tulliuttut tusarsaajumaarput. Suu. Meeqqat siulliullutik Nuup avataaniit unammiat aammalu Nuumminngaanneersut angerlartussaassammata taakku eqqarsaatigalugit meeqqat naammassaartinneqassapput. Aamma uani meeqqat unamminissaanni single elimination atorneqartussaagami qanormaa sivisoorujussuarnissaa ilimananngilaq. Suu. Taamaammat angutit inersimasut, arnat inersimasullu double elimination ingerlanneqartartussaavoq. Suu, tassa nukappiaqqat niviarsiaqqallu kissasseruusaarput. Taakku takusinnaavarput sungiusaasut atornik ilaajunnaartoqarsimassappat. Aajuku nalunaaruteqarpoq. Siuleriaarput. Suu. Tassa. Inooq qaanoornianngikkuma. Ila. Immaqa masaasiusartut. Siuleriaaffiat. Aap. Ila, isiginnaartunut t-shirtinik agguaapput. Tassa sumut tamaanga eqqaasarami. Ei, noqqoruppaat. Ei. Massa immaqa talinnattoqarpoq. Ei, ja. Ei, toortoqannginniassasoq. Suu. Ei. Ei, tassa Arctic Sports logoanik kiateeqqanik agguallattaagamik. Hallo. Tassa atit nalunaarutigineqariarpata unamminerit ingerlaqqissinnaalerumaarput. Nuann. Tassa unammissutit allannguallannerit aamma ippinnarpoq. Aap. Isersimaffik aamma uummarissiallapiloorpoq. Suu. Qularnanngitsumik aamma isiginnaartuulluni assorunartunut tassa tikilluinnalerpugut. Pakassumminneq unammissutigineqalerpoq. Taava aqagu unammissutaasussat qivialaartuugutsigit. Aap. Tassa aqagu nalunaaqutap quleqeqqaninngaanniit unammineq pisussaavoq. Unammissut aqagu ullaap tungaa isiginnaagassarput tassaavoq angakkuusaarneq. Tassani angakkutut oqarusissarteriarluni aamma ameq taanna one foot high kick aamma Alaskan high kickikkunni eqqoriarneqaqattaartoq taanna isikkaminnik attoriaqattaarumaarpaat. Suu. Aamma assooqataanartorujussuuvoq taanna unammeriuseq. Suu. Taava ukioqartikkut kundakamisertoqarmat immaqa isiginnaartut eqqaamassagunarsivaat tullu pilarujussuaq qilaatersorpaluk Indiamit qilaataannik tusaallaratsigu. Tassunga pissutaasoq tassaavoq unammeriaatsimi Han Gamesimi. Aap. Qilaatersorpalunneq. Han Games aqagu ualikkut pissaaq. Taannalu naammassippat tassa aqagu pisussat naammassiumaarlutik. Arfininngorpat ullaap tungaa quleqeqqaninngaanniit unammissutigineqartussaq tassa one foot high kick. Taava taanna naammasseriarmik. Suu. Ingerlareerpat, unillatsiartoqareerpat, unammersuarnerit naggaserlugit Michael Hupp kalaallisut puisaasaarnermik aamma taaguuteqartinneqartoq piumaarpoq. Taakua. Tamassa unammisartut aasiit ataatsikkut qitillutik inersuaq kaajallannialerunarpaat. Aap. Tassa ila Arctic Sportsimi unammersuartoqartillugu NO-mi ataatsimuussuseq tassa taanna isigineqartartoq. Aap. Aajuku aasiit ammalertunngorlutik ingerlaaqatigiipput. Tassa nipilersuugunik tusaaneqarsinnaasut tassa ukiut kingulleq 35, aamma 35-nertorsiornermi tassa nipilersuusiorneq. Asu kikkut ajugaasutiginikuusaat. NO taama atilik. Tassani timersuutitta nipilersuusiornerlugit tusarneqarsinnaasarpoq. iTunesikkut, Spotifykkut allakkullu nassaarineqarsinnaapput. Aap. Asu kikkut atugaat NO. Aap, NO tassaalluni nunatsinni unammersuarneq. Tassa Kalaallit Nunaanni timersuutit marluk. Taamaallaat marluinnaat pisortatigoortumik pissartanngorniutitsisarnermini kalaallisut taaguuteqartitsipput. Tassa Arctic Sport aamma Dene Games. Aap. Unammersuaraangata GM-imik taaguuteqartinnagu. Aap. Taanna NO-mik taaguuteqartinneqarpoq. Aalisarneqaatigisaa tassaalluni nunatsinni unammersuarneq. Taava Arctic Sportini Gamesip saniatigut kalaallisut taaguuteqartinneqartup aappaa tassaavoq qaannat unammersuarnerat QU. Aap. Taava tassa taakkuupput, taakku timersuutit, ileqquusumik ataatsimeersuarneranni taakku taaguutit atortussaalersinneqarnikuupput. Suu. Pissamaannguatsiaqaat pakassummissamaat. Ila. Kissassaatigaluguluunniit tamassi immaqa qittarput ila. Aap. Tassa Kattornannguaq unamminissaat aallartinnissaanut ilimanarluinnarpoq. Kingulliit taakku sungiusaasuisa atornik tjekkiinerat ingerlaarpoq. Taakku nalunaarutigineqartut naammasseriarpata taava unammisutatii niaqutaaneqartussat allattuiffimmi takuneqarsinnaalerumaarput. Tassa taakku unammisussat aqqi pisortatigoortumik naaqqinneqarsimassapput aaqqinneqarlutillu. Suu, nukappiaqqat tassaallutik Ivinnguaq Egedettu. Niviarsiaqqat Ivinnguaq Egedettu. Susanne Markussen Attu. Ina Rikardsen Attu. Kammammi Eliassen Ikerasak. Naasunnguaq Corneliussen Qaarsut. Nuunu Dorthe Berthelsen Sarfannguit. Nina Nielsen Sigurdsen Ikerasak. Kiva Trolle Ikerasak. Aili Tobiassen Qaarsut. Rose Christensen Ikerasak. Randi Zeeb Sigurdsen Ikerasak. Kiisalu Mininnguaq Thorning Uummannaq. Aap. Nukappiaqqat tassaassapput Nukakkuluk Nathansen Sarfannguit, Miki Nuka Elisesen Nuuk, Emil Peter Josefsen Qaarsut, Nuka Kvist Uummannaq, Karl Zeeb Qasigiannguit, Inutsiaq Kortsen Ilulissat, Nuka Peter Thomassen Ikerasak, Brian Tobiassen Ilulissat, Miki Rosbach Ikerasak, Inunnguaq Amundsen Uummannaq, Ivik Semsen Nuuk, Apollo Pariari Nuuk, Brian Ivik Qaanaaq, Qillaq Jonathansen Sarfannguit, Filemon Samuelsen Qasigiannguit, kiisalu Michael S. Rasmussen Ilulissat. Taakku unammiffimmi marlunnut avillugit unammisinneqassapput. Taava tassa ajorsartut ingerlaannaq peertartussaammata imatut ajorsartut taama periarfissinneqaratik meeqqat unammineranni ingerlasussaammata taamaattumik taakku ikiliartupallattussaassapput taava unammisussat maannakkut nukappiaqqat kiisalu niviarsiaqqat malittarisassanik maannakkut nassuiaateqqissaarneqarput sungiusaasui ullaap tungaa naapinnermi tamakkuninnga nassuiaanneqareernikuugaluarput. Kisiannili aamma unamminerup aallartilivinnerani tamakku eqqaamaneqaqqissaartussaammata taamaattumik unammeqataasussat tusaatillugit aamma qanoq malittarisassaqartoqarnersoq nassuiaatigineqaqqippoq. Uani aamma malugineqarsinnaavoq single elimination-eqartoqartillugu normu tre-nngorniunneri aamma inissaqartinneqartaramik. Aap. Taava uku double elimination-eqartoqarnerani semifinali aappaani normu tre-nngoreertartoqartarpoq ajorsartuni. Aap. Inersimasuni. Taamaammat aamma isiginnaagassavut nuannissapput. Tassa Nuummiittunut oqaatigisinnaavarput Nuussuup Timersortarfianiippugut Arctic Sports nunatsinni unammersuartoq maannakkut unammersuartitsisoq malinnaaffigivarput iserneq akeqanngilaq. Suu. Unammissutigineqalersoq tassaavoq Pakassumminneq. Ataasinngormat ullaap tungaa aallartikkamik imminnut ittoorilaartunnguullutik pingaartumik meeraanerusoq. Imminnut ittoorilaartunnguullutik aallarteraaramik maannakkut ikinngutigiiaallutik nuannisaqatigiillutik. Suu. Pipput aamma isigalugit nuannerluinnarput. Aakakkua nukappiaqqat nassuiaanneqarput. Inuuteq Josefsen takanna nassuiaavoq. Inuuteq Arctic Winter Gamesertoqarnerani airplanimut unammeqataalluni tuimigut ajoqusernikuugami, taamaattumik pikkorikkaluaqaluni aamma pissittaarnermi pikkorittorujussuuvoq, pissernartorujussuuvoq, taamaattoq maanna nunatsinni unammersuarnermi peqataanngiinnassaaq. Aajukualu tassa niviarsiaqqanik unammisussat siulliit piareerput, tassaasut Randi Sigurdsen aamma Ivinnguaq Egede Attuminngaanneersoq. Tassa unammiffiup talerpiata tungaani niviarsiaqqat unammisinneqarput, saamiata tungaaniittussaallutillu nukappiaqqat. Talerpimmik Randi Sigurdsen ajugaavoq. Aamma saamimmik taamaalillunilu ingerlaqqilluni. Aajuna arriillisinnera takuarput. Ukkitaq ataasiinnaatillugu. Suu. Randi Sigurdsen piareersimalluarpoq. Susanne Markussen Attu aamma Ina Rikardsen Attu. Nunaqqatigiit maannakkut unammilerput. Kina sorliunersoq uani ilisimaqqissaannginnatsigu, kisianni attormiupput uku unammisut. Suu. Susanne Markussen aamma Ina Rikardsen. Aamma unammigiarngaramik. Suu. Taakku kiinnak nutaarsiassanikkamik. Taava pingajussaanneertussanngorput tamarmik imminnut ajugaaffigereeramik. Saamimmik talerinnerulluni tamatumuuna. Akitsisoqareerpat pingajussaanneertussaassapput. Nukappiaqqani taakku unammisussat siullerpaat tassaapput Nukakkuluk Nathansen taavalu Michael Rasmussen Ilulissat. Sarfannguit Ilulissallu unammeqqaassapput nukappiaqqani. Aalajangertussaassavaat tali sorleq pingajussaanneernermi toqqarusunnerlugu. Saamik. Naligeeqaat. Takussavarput kina ajugaanersoq. Susanne Markussen, Attu. Taava tulliullutik unammilerput Nuunu Dorthe Berthelsen aamma Nina Nielsen Sigurdsen, Ikerasak. Nuunu Dorthe tungujortumik kiateqarpoq. Sarfannguaniit. Nukappiaqqatut unamminerat aamma aallartereerpoq. Nukakkuluk Nathansen aamma. Aamma Michael Rasmussen, aap, Ilulissat. Ukualu niviarsiaqqat unammineranni Sarfannguaneersoq. Nuunu Dorthe Berthelsen siullermik ajugavoq. Tassa malugineqarsinnaavoq ukua meeqqat unammileraangata inatsisit taama kipparitsigisannginnami. Tamarmik imminnut ajugaallagipput. Ina Nielsen Sigurdsen saamimminik ajugaagami. Taamaattumik maanna talerpik imaluunniit saamik atorlugu pingajussaanneertussanngorput. Nukappiaqqani Nukakkuluk Nathansen ajugaasimavoq. Tulliullutik unamminerput taakku Brian Tobiassen Ilulissat unammiulerlugu Miki Rosbach Ikerasak. Aakuali niviarsiaqqat unammisut. Nukappissat. Aige. Brian Tobiassen, Qaarsuniit, siulleq ajugaavaa. Uanilu aatsaaginnaq Nina Nielsen Sigurdsen pingajussaanneernermut ajugaavoq, aakualu nukappiaqqat unammineranni. Brian Tobiassen, Ilulissat, taavalu Mika Rosbach, Ikerasak. Ilulissarmioq Brian Tobiassen ingerlaqqittuuvoq. Tulliullutik unammissapput Nuka Kvist Uummannaq taavalu Brian Ivik Qaanaaq. Aatsaannguummat ukua unammisuni Nuunu Dorthe Berthelsen aamma Nina Nielsen Sigurdsen unammisuni arlaatigut apeqqutilliisoqarami paasiniaqqaapallalaariarlugu ingerlaqqissapput. Nukappiaqqani Nuka Kvist aamma Brian Ivik. Uummannarmioq Qaanaarmiorlu, Qaanaarmioq saamerlermippoq. Nuka Kvist siulleq. Siullermik ajugaavoq. Tallini uninngatilluaannarlugu niveriartulaaginnarpoq. Una. Taava maannakkut saamimmik Brian Ivik aamma Nuka Kvist. Nuka Kvist Uummannaminngaanneersoq. Brian Qaanaaminngaanniit. Tassalu Nuka Kvist ajugaavoq. Tulliullutik unammissapput Karl Schip Qasigiannguit aamma Apollo Pajari Nuumminngaanneersoq. Karl Schip Aappaluttumik kiatereerpoq. Tassani aamma maani oqaluttuaqataaniaraluarlunga ilaannikkut. Taakkua naliliisunut ikiuuttarama. Uani Karl Schip Qasigiannguaninngaanneersoq talerpimmik ajugaasuuvoq. Taava saamimmeertussanngorput, taava aajuku unammilerput niviarsiaqqani Ante Schip Sigurdsen aamma Naasunnguaq Korneliussen. Aap. Tamarmik Ikerasamminngaanneersut, taava nukappiaqqat unammisut, Karl Schip aamma Apuloq Jeremiassen, Pajari. Apuloq Pajari. Niviarsiaqqat. Randi qernertumik kiateqarpoq. Randi unammissutini tamani assut sukataarluartarpoq. Suu. Ilaa. Nukappiaqqat. Aatsaannaq nukappiaqqat unammineranni Apolloq Pajari aappassaaniarnermi ajugaareersoq pingajussaanneertussanngorput. Makitsereernermi. Talerpik toqqarpaat. Hal Zeeb arpalittumik kiatereqarpoq. Tassanili Apuloq Paajari ajugaasuuvoq. Uanilu niviarsiaqqat unammineranni aatsaarluinnaq Kammammi Eliassen Ikerasak Susanne Markussenimut Qasigiannguani Attumeersumut. Tatorpimmik ajugaareerluni aamma saamimmik ajugaavoq. Suu. Tulliussapput Rosa Christensen Ikerasak aamma Nina Nielsen Sigurdsen aamma Ikerasak. Nukappiaqqat. Nukappiaqqat. Miki Nuka Elisesen Nuuk kiisalu Filemon Samuelsen Qasigiannguit. Filemon ajugaavoq. Isikkat iluamik singernertigut imminnut attuumasussaapput. Suu. Tassalu. Qasigiarmioq. Filemon Samuelsen ajugaalluni ingerlaqqippoq. Niviarsiaqqat. Rosa Christensen Ikerasak kiisalu Nina Nielsen Sigurdsen aamma Ikerasak. Talerpimmeereerlutik maannakkut saamimmeertussanngorput. Tassa Rosa ullumikkut unammisaqattaarnermini ukkitaqataasiinnaq ukkittarpaa. Suu. Taamatut nukersuunnermi unammileraangami. Aap. Aamma taamatuttaarpivoq uani Pakassumminnermi. Nukappiaqqat, Nuka Peter Thomassen Ikerasak unammillugu Inunnguaq Amusen Uummannaq. Nuka Peter tungujortumik kiatereqarpoq. Niviarsiaqqani unammisussat Aili Tobiassen Qaarsut unammissallugu Kiva Trolle Ikerasak. Aajuna nukappiaqqat unammineranni. Inunnguaq Amusen. Taava saamimmik aamma unammissapput. Immittupilorujussuuvoq manna Nuussuup timersortarfia. Suu, assut. Aamma kingusinnerulaartukkut unammisussat pissanganassaqigami. Suu. Uummannarmiu ajugaavoq. Inunnguaq Amusen. Tulliussapput Emil Peter Josefsen Qaarsut unammissallugu Qillaq Johansen Sarfannguit. Niviarsiaqqani Aili Tobiassen Qaarsuneersoq ajugaavoq Kiva Trollimut. Taava niviarsiaqqani semifinali siulleq aallartittussanngorpoq unammissallutik Randi Zeeb Sigurdsen Ikerasak unammissallugu Kammammi Eliassen Ikerasak. Semifinalimi ajugaasoq siulleq Randi Zeeb Sigurdsen. Talerpimmik ajugaareersoq maannakkut saamimmeertussanngorput. Suu, Randi aamma assornerparpasinngilaq. Aamma sungiusarluarsimarpasippai. Suu. Nukersornerit. Nukappiaqqat. Emil Peter Josefsen, taavalu Qillaq Jonathansen. Saamimmeertussanngorput. Qillaq Qaarsormiuuvoq. Emil Peter. Qillaq Sarfannguani. Sarfannguaninngaanniit. Suu. Emil Peter Qaarsuninngaanniit. Suu. Sarfannguarmiut ukua tungujortumik kiatereqarput. Aap. Taava niviarsiaqqani semifinalip aappaat Rosa Christensen Ikerasak unammissallugu Aili Tobiassen Qaarsut. Aili uani ajugaavoq. Niveriartorluaannarluni. Suu. Aili arnisarniaruni tassa nukersornermik aamma nuannarisaqartukasiussaaq. Aap. Saamimmini Rosa Christensen qummukanneraasi isiginnaarutigaluni. Aap. Amuaa. Nukappiaqqani aatsaannguaq unammisuni Qillaq Jonathansen Sarfannguaneersoq ajugaavoq. Nukappiaqqani unammissapput Inutsiaq Kortsen Ilulissat unammissallugu Ivik Simsen Nuuk. Aajukualu semifinalertut pingajussaa unammilerput. Talerpik. Rose Christensen aamma Aili Tobiassen, Aili ajugaavoq. Suu. Taamaalilluni finalimut anngilluni. Taava Rose bronzennanniutissaaq. Kammammi Eliassen unammissallugu. Taava soorlu 3 minutsimik periarfissinneqaqqaartussaassasoq Rose. Aap. Taava ukua nukappiaqqat unammillutik suli ingerlarsorput. Inutsiaq Kortsen uani ajugaavoq Ivik Simonsenimut Nuumminngaanneersumut. Suu. Inutsiaq Kortsen qorsorpaluttunik kiateqarpoq. Suli ingerlaqqinniuffiusup nalaaniipput. Suu. Kvartfinale apuutilivippaat. Suu. Tassa inersuaq imaluunniit unammiffiusoq isiginnaartunik ulikkaavippoq. Aamma uani Inutsiaq Kortsen ajugaavoq taamaalillunilu kvartfinalimut ingerlaqqilluni. Kvartfinalemi unammeqqaartussat siulliit tassaapput Nukakkuluk Nathansen taavalu Brian Tobiassen. Nukakkuluk Sarfannguaneerpoq, Brianilu Ilulissaninngaanniit. Taakku piareerput. Nukakkuluk talerperliuvoq, Brianilu Saamerlermiilluni. Timimikkut inissilluareerpata aallartitsineqassapput, singernikkut ajapersimassapput. Uanilu. Brian Tobiassen. Talerpimmik ajugaavoq. Tassa isiginnaartut nipaarsaarfiunngitsoq nalunnginnamikku tamassi illersuerusaarput. Niviarsiaqqani bronzenanniunneq aallartinngalissaaq. Suu. Ai. Tassa nukappiaqqat pingajussaanneertussanngorput. Suu. Nukakkuluk Nathansen. Saamimmik ajugaagami. Ajugaammat pakitsinermi talisorleq toqqarniarpaat. Talerpik. Talerpik ajugaassutiginikuugamiuk. Aap. Brian Thomsenip toqqarpaa. Tassa aamma uani unamminermi tallit arlaannik assersimasoqannginnissaa piniarlugu talitaqanngitsunik atornerusarput unammisoq. Brian Thomsen, Brian Tobiassen ingerlaqqippoq. Aap. Semifinalimut. Aap. Taava kvartfinale tulleq aallartittussanngorpoq. Nuka Kvist Uummannaq unammissallugu Karl Schiff Qasigiannguit. Niviarsiaqqani tassa bronzenanniunneq aallartilerpoq. Tassani unammissallutik Kammammi Eliassen Ikerasak unammissallugu Rosa Christensen aamma Ikerasammiu. Rosa Saamerlermiippoq qernertumik kiatsilik Kammammilu aappaluartumik kiateqarluni. Taava Kammammi talerpik ajugaavaa. Rosap kingullermi unammigami saamik ajugaassutiginikuuaa. Suu. Atu takoriartigu. Aamma. Suu, saaminni taanna nukittunerulaartoq malunnarpoq saamia. Makitsisoqarpoq. Kammammi ajugaassutigisani toqqarpaa. Talerpik. Suu. Tassani aamma makitsineq pingaaruteqartarami. Kina ingerlariaqqissinnaanerminut periarfissaqarnerusoq. Taamaattorli. Suu. Rosap tamanna ajugaallugu. Suu. Taamaasilluni Rosa Christensen Ikerasammi bronzennappoq. Bronzennappoq. Nummer 4-nngorluni Kammammi Eliassen aamma Ikerasak. Taava Qaarsormiut Ikerasammiu, Qaarsarmiu Ikerasammiorlu finalertussanngorput. Randi Sigurdsen aamma Aili Tobiassen. Nukappiaqqani aajuna takuneqarsinnaavoq. Filemon Samuelsen aamma Inunnguaq Amundsen. Kvartfinale pingajuat. Aajuku finalertut. Randi Zeeb Sigurdsen Ikerasak saamerliuvoq. Unammillugu Aili Tobiassen Qaarsut talerperlermiittoq. Randip talerpik ajulaavaa. Talini nikisinngivillugu kingumut nallakarpoq. Nalingeeqaat. Suu. Naligiisinneqarput. Suu. Tamarmik uani takuneqarsinnaavoq. Talimikkut iperariartortut ataatsikkuukannerput. Tassani aamma taamaalisoornermi amip annerseriataarsinnaasarnera malunnartoq. Imaluunniit una tangiunnerani, aap, imaluunniit uusoqarsinnaavorluunniit, suu, taama aamma ialakatsertoqarsinnaavoq. Suu. Nalunngilarpummi Aqissiarsuakkunngooq pakassummikkami. Aap. Illit ameertiterluaannaqaluit. Suu. Tassa assoruuvissortut taamatut amimikkut uusinnaasaramik. Randi Zeeb Sigurdsen aamma Aili Tobiassen. Talerpimmik Randi Sigurdsen ajugaavoq. Nukappiaqqat taakku unammisut kvartfinale pingajuat, aasiit kingulleq Qillaq Jonathansen Sarfannguaneerput unammigaa Inutsiaq Kortsen Ilulissarmiu. Tassa aajuna finale aallartilivippoq. Randi saamini ippigiatoramiuk arlaanni. Suu, tangiunnerani, taanna ippinnartua takkutinnguatsiarami. Suu. Aana anniarpasippoq assut. Nukappiaqqani kvartfinale kingulleq Inutsiaq Kortsenip Ilulissarmiut ajugaaffigivaa. Taamaasilluni nukappiaqqani semifinale aamma aallartilivippoq. Niviarsiaqqanili uani finale. Talerpimmeertussanngorput. Talerpimmik Randi Sigurdsen ajugaanikuuvoq. Randi Sigurdsen ajugaavoq. Tassa talini sukalluarlugu kingumut nivernermini iluatsilluarpaa. Nalingeeqaallu. Suu, assorujuk. Aajukua nukappiaqqat. Semifinale siulleq Brian Tobiassen Ilulissat unammillugu Nuka Kvist Uummannaq. Nuka talerperlermiippoq, Brianilu saamerleq. Aamma assut naligiippasipput. Naligiippasinneqarput, una ajugaasoqanngilaq siullermeerneq. Tamarmik tallimakkut. Qanoq taasarpa? Iperarami imminnut. Suu. Niviarsiaqqani tassa pissartanngortoq. Taakku nuannaartupilussuuvoq. Aamma naligiiffioqigami. Suu. Taanna Randip ajugaasarnerani sanitillugu una tamaviaarujussuaqqaarluni aatsaat angusaagami. Suu, ilumut. Tamakku tamaviaarujussuaqqaarluni ajugaanerit nuannaarutaanerat sakkortunerusannguatsiarami. Suu. Ukua nukappiaqqat tallitik iluamik ateqqaartussaassavaat. Taakku Randi annersimarpasivikkami. Aap. Ippigiitortarpaa saamini. Neriuppunga unamminerit sinnerani ajoqutaavallaassanngitsoq. Uummannarmiu. Aap. Nuka Kvist. Ajugaavoq. Semifinale, finalimut anguppoq. Semifinali aappaat Inunnguaq Amundsen Uummannaq unammissallugu Inutsiaq Kortsen Ilulissat. Uummannarmiut Ilulissarmiullu. Aap. Tamarmik ujaminnanniunnarnut angupput uani. Suu. Semifinali aappaat Inunnguaq saamerlermiittoq siulleq ajugaavaa. Arnat inersimasut pakassuumminnerat aallartingajalerpoq. Suu. Arnat. Taavalu aamma aatsaarluinnaq nukappiaqqat semifinalerneranni ajugaavoq. Inunnguaq Amundsen Uummannaq. Taamaalillunilu Uummannarmiuinnaat finalemi unammisussaapput, taava bronzennanniunnermi Ilulissarmiut Brian Thomsen aamma Inutsiaq Kortsen imminnut unammissallutik. Suu, tassalu 3 minutsit Inutsiaq, 3 minutsimik periarfissinneqartussaavoq. Bronzennanniunnerat 3 minutsit qaangiuppat aallartikkumaarpoq. Taavalu nukappiaqqani finalertussat oqaatigereernittut Uummannaminngaanneersut imminnut unammisussaapput. Massakkut arnat inersimasut paani aappaani nassuiaanneqaqqissaarput. Unammisussallu taakku aajuku taagorneqarsinnaapput. Tassaasut Aka Kruse Tobiassen Qaarsut, Pipi Mikaelsen Qaqortoq, Sara Sofia Amundsen Ikerasak, Karen Christina Løvstrøm Nuuk, Hanne Mathiassen Ikerasak, Nukannguaq Christensen Ikerasak, Jensinannguaq Madsen Nuuk, Heidi Jørgensen Ilulissat, Petra Amundsen Uummannaq, Dorthe Kvist Ikerasak, Dorthinnguaq Thorning Uummannaq, Angerla Nathansen Sarfannguit, Hanne Thomsen Ilulissat, kiisalu Lone Nikolaisen Hansen Uummannaq. Unamminermi siullermi unammissapput Heidi Jørgensen aamma Petra Amundsen. Tassani. Taanna nassuiaasoqareerpat taanna aatsaat pissaaq. Taanna pitinnagu nukappiaqqat nukarliit. Bronzennanniuttut. Bronzennanniuttut takoqqaartussaavagut. Uani arnat inersimasut unammilerpata uani taberakkeqarpoq, tassa double elimination. Ajorsarnerit marluk aatsaat ajorsarfigigaanni peertussaapput. Taamaammat finalimut annguttoqarsinnaavoq ajorsartoqaraluarluni. Pissanganassapput aamma uku arnat inersimasut. Aap. Qanormaa, nukersornermi unammissutinik nuannarisallit arlaqaalukkamik. Suu. Naligiittoqaqattaariaannaavoq. Suu. Aamma teknikkimiittorujussuugami. Imatut nukittorujussuanngikkaluarlutik timimikkullu nerinnarujussuanngikkaluarlutik teknikkigittut aamma ingerlalluarsinnaasarput. Aajuku bronzennanniuttussat piareerput. Ilulissarmiut. Brian Tobiassen aamma Inutsiaq Kortsen. 3 minutsinngunngitsoq. Aap. Sassaraluarput. Piukkoornermut. Aammami maannakkut manna unammiffiusoq malunnartumik aallaamanakujuppoq. Suu. Isiginnaartut taavalu unammisut taamatut silaannaqalersitsigamik. Tassa ullumikkut sisamanngornermi martsip 16-ianni unammissutit kingulliit isiginnaarpagut Pakassummittut, arnat inersimasut Kattornannguaq aallartissapput, kisiannili massakkut siullermik nukappiaqqat bronzennanniunnerat isiginnaaqqaassavarput. Ilulissarmiut Brian Tobiassen aammalu Inutsiaq Kortsen unammiffigissavaat. Inutsiaq una talerpilliuvoq isigisatsinni. Aap. Tarrisimanerulaarluni. Aap. Brian Tobiassen. Tassa arnat inersimasut aamma tassa unammillutik aallartiliivipput. Ukua nukappiaqqat inissinniuttut kingulliit takoqqaalaarallartigit. Suu. Siullermik Brian Tobiassen ajugaavoq. Taava tallipaappaa maannakkut pisussanngorpaat. Qummut siaarluarluariarlugit. Suu. Tassa ajornanngitsumik ukua unammisut nammineerlutik tallitik inissittussaavaat. Aap. Kisianni imaattoqarsinnaasarpoq ilaannikkut pissangavallaarluni inissinngitsoortoqariataassappat, pingasoriarlutik nammineerlutik inissinniarnerminni periarfissarisarpaat, taamaattoqanngippat dommerit Natermi nakkutilliisup tallit inississinnaasarpai. Nukappiaqqat. Tobiassen ajugaavoq. Aap. Bronzennalluni. Inutsiaq Kortsen nummer 4-nngorpoq. Taava nukappiaqqat aamma finalernissaminnut taava tassa piariissapput. Arnat unammineranni Piit Rasmussen Heidi Jørgensenimut ajugaaqqammivoq. Talerpimmik maannakkut saamiimmeertussaallutik. Massakkut nukappiaqqani finale Uummannarmiuinnaat Nuka Kvist unammissallugu Inunnguaq Amusen. Nuka soorlu talerperliusoq Inunnguarlu saamerlermiittoq. Inunnguaq talerperlermi ajugaavoq. Naligeeqaalli. Suu. Atagu saamik qanoq ingerlassanersoq takussavarput. Aamma saamimmik. Suu. Ajugaalluni. Taamaasilluni Inunnguaq Amusen pissartanngorpoq, nummer 2-nngorluni Nuka Kvist, Uummannaq. Nummer 3-nngorluni Brian Tobiassen, Ilulissat, Inutsiaq Kortsen nummer 4-nngorpoq. Arnani inersimasuni unammisut massakkut takuneqarsinnaavoq Karen Christina Løvstrøm Nuumminngaanniit unammillugu Hanne Thomsen, Ilulissat. Hanne talerperlermiippoq, Karen Christina saamerlermiilluni. Talerpimmeeqqammerput maannakkut saamik. Tassanilu Karen Christina ajugaavoq. Marloriarluni ajugaasimammat tassa. Massakkullu unammisussat Hanne Mathiassen, Ikerasak, unammissallugu Angerla Nathansen, Sarfannguit. Hanne Mathiassen saamerlermiippoq, Angerla talerperlermiilluni tungujortumik kiateeralik. Tuit inissisimanerat inissilluaqqaartussaavoq, iperarpagu aallartissapput, naligiipput. Suu, naligiipput. Imminut kivingajaavipput, suu, kivilaarput. Suu. Ila. Naligiittupilussuugamik. Maannakkut talerpik aamma. Inisseriarneq aappaat. Aap. Iluamik katinerlugu nalilersoqqaalaartarpaat. Ukkitaq ataasiinnaq ukkillugu. Aap. Piareerput. Hanne Mathiassen siulleq ajugaavaa. Taava saamik. Suli. Angerla Nathansen. Aap. Saamimmik ajugaaguni suli ataasiaqqissinnaapput. Suu. Siullermeeramik naligiiginnaramik talerpik marloriarnikuugaat. Aamma Hanne Mathiassen ajugaavoq. Tulliullutik unammissapput Hansiinannguaq Madsen, unammissallugu Dorthe Kvist. Hansiinannguaq Nuumminngaanneerpoq, taavalu Dorthe Ikerasak. Dorthe talerperlermiippoq, Jensiinannguarlu saamerleq. Dorthep aamma uku nukersuunnerit pikkoriffigisarpai. Suu. Aammami unammisaa. Suu. Naligeeriaannaapput. Naligiikkaami aamma teknikkimeerialaartarpoq. Suu. Sikorniullugu. Ja. Dorthe Kvist talerperlermi ajugaavoq. Kisianni tassa unammisut tamaavimmik sukataarpasipput assut. Unnummut nakuarsuartaqalissaagut. Suu. Taanna qularnanngilaq. Aamma saamimmik. Suu. Noah. Tulliullutik unammissapput Sara Sofie Amundsen Ikerasak unammissallugu Lone Nikolaisen Hansen Uummannaq. Lone talerperlermiippoq, Sara Sofie saamerleq. Lone nukersornerni aamma inissilluartartorujussuuvoq, pissanganarpoq massakkut qanoq issanersoq. Sara Sofie aamma ingerlalluartartukasiuvoq. Tassa ajorsartut periarfissaqartittarmata ajorsartuusoq suli ingerlasinnaavoq. Suu. Kisianni uani Lunep taliata inissisimarnga allanngunngilarluunniit. Suu. Sara Sofiap aamma paarilluaraluarpaa kisianni nileriartornerani uninngatissinnaanagu. Suu, aamma illariarnera. Suu. Paasinarpoq. Aajuna. Assooraluarluni. Suu. Nikingassut qanoq ittut nalunngilaa. Suu. Taakila assorunngitsoq. Suu. Taamaasilluni Lone ajugaavoq. Massakkut unammissapput Nukannguaq Christensen unammissallugu Dorthinnguaq Thorning Uummannaq. Dorthinnguaq talerperlermiippoq, Nukannguarlu saamerlermi. Takusinnaasagut naapertorlugit taakku angutit inuusuttut piareersarneqarput paani aappaani. Angutit inuusuttut taakkua aamma pissanganartorujussuuriaannaapput. Suu. Arctic Winter Gamesertoqarmat nunarput sinnerlugu unammiartortut. Issittormioqatiminni unammigaangamik timaa qangattarlutik assorujussuaq pikkunartumik imminnut unammisaqattaannikuupput. Angutit inuusuttut. Uku ingerlaqqinniuffiusumiimmata arnat isigisagut angutit inuusuttut unammeqataasussataqqi taagupallassinnaavagut. Danny Clausen Ilulissat, Norsaq Løvesen Attu, Tikkile Rikardsen Attu, Mads Thomassen Ikerasak, John Pele Markussen Attu, Angunnguaq Mathiassen Uummannaq, Kanti Uusima Qaanaaq, Lars Jeremiassen Nuuk, Kasper Ezekiassen Qaqortoq, Qillaq Rosing Nuuk, Apia Zeeb Uummannaq, Inutsiaq Rosing Nuuk kiisalu Aqqalu Lukassen Ilulissat. Arnat inersimasuni. Nukannguaq Christensen Dorthinnguaq Thorningilu unammipput. Nukannguaq ajugaavoq. Saamerlermi aamma talerperleq ajugaasimagamiuk ingerlaqqipput. Taava massakkut arnani inersimasuni unammisussat tulliit tassaapput Hanne Thomsen Ilulissat unammissallugu Angerla Nathansen Sarfannguit. Tassa unamminermini siullermi ajorsartuusut ingerlaqqinniunnerat. Aap. Maannakkut aallartippoq. Aajuku arnat inersimasut unammineranni nissut inissinnissaat aaqqinneqaqqaalaarallassaaq. Aalajangersimaqqissaartumik inissisimasussaagamik. Tassa malittarisassat taakkua naapertorlugit inissilluarsimasussaagamik. Tuiit siumut naleqqatigiittumik taavalu qitiup, narlorittumik qanoq taasarpaat? Qeqattarissu. Qeqattarissumik inissisimasussaagamik. Taavalu Hanne Thomsen. Aap. Talerpimmik ajugaavoq. Talli inissisimanera naligiittussaalluni. Qeqqata tungaani inissisimasussaassalluni aamma. Aappaa arlaat kingumoornerusussaanngilaq. Taava qilusoorpoq. Aamma uani kissassarsimanissaq aamma pisariaqartarpoq. Nuki aamma assigiinngitsualuit atorneqartarpoq. Aajuku angutit inuusuttuaqqat unamminerminni imminnut qangattaakkaluarput. Kasper Ezekiassen Qaqortoq unammillugu Lars Jeremiassen Nuuk. Aajuna saamimmik unammilerput. Tassa naligiiffiuppat unammineq siulleq ajorsarnelersaqqissaarnissaq. Suu. Hej. Imminnut pilikkaluarput Lars Jeremiassen uani ajugaasuulluni. Suu. Arnat inersimasut unammineranni. Hanne Thomsen ingerlaqqippoq, taava massakkut Sara Sofia Amundsen Ikerasak unammissallugu Dorthinguaq Thorning, Uummannaq. Tassa ajorsartut ingerlaqqinniunnerat maannakkut ingerlavoq. Suu. Nukappiaqqat unammineranni maannakkut unammilersut tassaapput Aqqalu Lukassen aamma Mads Thomassen. Ikerasak Aqqalu Ilulissaninngaanniit, Mads Ikerasammiit. Taakkutup aallaataasumik ullumi unammineq naammassinikuuaat. Aap. Eqitami. Suu. Maasi. Aqqalu amunikuuaa Eqitami. Tamatumuuna tallini Aqqalup nikisiallanngilaaluunniit. Suu. Aamma unammisaata nikingassut soorlu aamma takusinnaalluareeraa. Suu. Aajuku arnat unammineranni naligeeqaat. Sara Sofia ajugaavoq saamimmi. Nukappiaqqani Aqqalu Lukassen Mads Mathiassenilu. Taava arnani unammisussat tulliit tassaapput Aka K. Tobiassen Qaarsut unammissallugu Petra Amundsen Uummannaq. Aqqalu ajugaavoq nukappiaqqani. Nukappiaqqat uku unammineranni ajorsartut tassa peertarput. Suu. Ingerlaqqittuinnaat uku inersimasut taamaallaat unammineranni. Arnat inersimasut angutillu inersimasut unammineranni double eliminationimik taaneqartartoq ingerlavoq. Suu. Ajorsartut suli ataasiarlutik misileeqqissinnaatitaallutik. Aap. Taava ataasiarlutik ajorsaqqinnissamik tungaanut marloriarlutik ajorsartut peertarlutik. Suu. Aatsaannguaq Aka ajugaavoq talerpimmik. Aamma uani Aka ingerlangaatsiarnissaa ilimanakannarsinnaavoq. Suu. Suu, paasinarsimaarpoq. Unammisussat tulliit tassaapput Karen Christina Løvstrøm aamma Hanne Mathiassen. Aajuku Inutsiaq Rosing aamma John Peter Markussen Attu. Inutsiaq Nuumminngaanneersuuvoq. Aamma naligeeriaannaapput. Suu. Inutsiaq Rosing. Saamimmik ajugaalluni aamma talerpimmik ajugaareersimagami. Aap. Ingerlaqqippoq. Nukappissani unammisussat tulliit tassaapput Kanji Usima Qaanaaq unammissallugu Qillaq Rosing Nuuk. Aajuku arnat inersimasut unammineranni. Karen Christina Løvstrøm aamma Hanne Mathiassen. Tassa ullumi eqitarnermi takusinnaasarput naapertorlugu Karen Christina assi assortarpoq. Isigalugu assortaarneqarpoq. Kisiannili Hanne pipeqaqqaarsimagaa. Nalilerneqarpoq aammami Sofia peqikkiartunnginnami Karen Christina. Suu. Naligeeqaalli. Suu. Nukappiaqqat aajuku aamma naligeeqalutik. Unammisut. Kanji Usima. Aap. Qillaq Rosingilu unammipput, Kanji saamerlermippoq. Tassa naligiipput. Tassa uanili. Karen Christina. Karen Christina ajugaavoq. Kanji Usima aamma saamimmi ajugaavoq. Kanji tassa siorappalummi taanna Japanimiu. Aap. Ernutarivaa Iko Usimap. Aap. Suu. Taanna nukappissat unammisussat tulliit tassaapput Angunnguaq Mathiassen Uummannaq unammissallugu Apia Zeeb aamma Uummannarmiu. Arnani. Aajuku arnat unammineranni. Bibi Mikaelsen Qaqortoq unammissallugu Dorthe Kvist Ikerasak. Tassali. Dorthe Kvist. Tassani parnaaraangamiuk, jaa, parnaartaramiuk aamma. Suu. Ei. Aajuku nukappiaqqat Angunnguaq Mathiassen uani saamimmik ajugaavoq, aamma saamimmik Dorthe Kvist ajugaavoq. Arnani inersimasuni tulliullutik unammissapput Lone Nikolaisen Hansen aamma Nukannguaq Christensen. Taava nukappissani uani unammissussat tulliit tassaapput Danny Clausen Ilulissat unammissallugu Lars Jeremiassen Nuuk. Taakku aamma pissanganarsinnaasorujussuupput. Suu. Nukappiaqqat unammilersut. Aamma nukassornissami tamarmik nuannarisaqarpasittukasiugamik. Suu. Nukappissat Danny Clausen aamma Lars Jeremiassen. Larsi talerperlermiippoq, Dannylu qorsorpaluttunik kiateeraqarpoq saamerleq. Aap. Tamarmik timimikkut nukittupput. Suu, taamaappoq. Timaat inissilluaqqaartussaapput. Suu. Tassa ajornanngippat kingumuinnaq assut nusussiniartussaapput. Larsi, talerpimmik. Ajugaavoq. Ajugaavoq. Ataguli saamik, qanermigooq. Suli piareertoqanngitsoq una pimmat aatsaat. Suu. Dommeri oqarpat aatsaat. Suu. Puuti Mikaelsen, dommerivaat taaka. Natermiittuullutillu marluk aamma Jonna Trolle aamma Emilia Abelsen. Lars Jeremiassen, aamma ajugaavoq, suu, taannalu ingerlaqqilluni. Suu. Arnani inersimasuni. Lone Nikolaisen marloriarluni ajugaasimagami taava massakkut. Arnani inersimasuni ajorsarsimasuni unammisussat tulliupput tassa Petra Amundsen Uummannaq unammissallugu Sara Sofia Amundsen. Nukappiaqqat kvartfinalemi ingerlalereernikuupput, taakku unammissapput Aqqalu Lukassen Ilulissat unammissallugu Inutsiaq Rosing Nuuk. Kvartfinali aappaat nukappissat inuusuttut. Aqqalu Lukassen. Aajuna talerperlermiippoq. Taarnermik kiateqarpoq. Aap. Taanna nukittuukasiugami. Suu. Talia nikilaatsiarpormi. Suu. Kisianni nukittoqaaq. Suu. Arnani inersimasuni taaka unammisussat tulliit tassaapput Hanne Mathiassen aamma Jensinannguaq Madsen. Ukuali kvartfinalertut malinnaaffigiinnariartigit. Aamma saamimmik. Suu. Aqqalu Lukassen ajugaavoq. Taava tulliullutik unammisussaapput Norsaq Ludvigsen Attu unammissallugu Kanti Ushima Qaanaaq. Hanne Mathiassenikkut unamminerminni aamma aatsaaginnaq naligeeqaat. Kvartfinale pingajuat Norsaq Ludvigsen Attu kiisalu Kanti Ushima Qaanaaq. Kanti tungujortumik kiateqarpoq Norsarlu taartumik. Uani aatsaaginnaq Hanne Mathiassenikkut unammineranni Jensinannguaq ajugaavoq. Nukappissat. Aajukualu. Kvartfinale pingajuat. Talerpimmik unammisussanngorput. Norsaq Ludvigsen Attu nasaqarpoq. Kanti. Kanti Ushima. Talerpimmik ajugaavoq. Ataguli saamik unammiffigisaat qanorussava. Assut naligiippasippoq aamma ukua Norsakkut Kantilu. Arnani inersimasuni tassa unammisut takusinnaavagut Pipi Mikaelsen aamma Hanne Thomsen. Aajukualu nukappiaqqat kvartfinalertut aamma Kanti Ushima. Ushima. Saamimmik ajugaavoq. Tamaasilluni ingerlaqqippoq. Tulliullutik unammissapput Tikkile Rikardsen Attu unammissallugu Angunnguaq Mathiassen Uummannaq. Aamma kvartfinale. Aap. Arnani Pipi Mikaelsen ajugaasimariarami ingerlaqqippoq. Tulliullutik unammissapput Nukannguaq Christensen aamma Heidi Jørgensen Ilulissat. Nukappiaqqat kvartfinalernerat maannakkut aallartilerpoq, aajukua Angunnguaq Mathiassen. Talerperlermiippoq. Unammissallugu. Tikkile Rikardsen. Richardson. Attu. Aap. Angunnguup talia nikinngilarluunniit. Suu. Taamaasilluta nukappissani inuusuttuni semifinalimut anngukkaluttuinnarpugut. Suu. Semifinali aappaa. Aap. Pissanganartorujussuuvoq Lars Jeremiassen aamma Aqqalu Lukassen tassani unammissammata. Suu, tassa tulliupput, aajuku. Suu. Piareersalerput. Arnani uani aatsaannguaq unammisuni Nukannguaq Christensen aamma Heidi Jørgensen. Nukannguaq ajugaavoq. Aajunalu semifinali. Nukappissat semifinali et. Lars Jeremiassen aamma Aqqalu Lukassen, Aqqalu talerperlermiippoq, Larsilu saamerlermi. Larsip Aqqalu assortissanerpaa. Taamaariaannaavoq. Ila. Naa. Naa. Mannginnguarsi. Ata, suu. Ai. Suu, illaatigiinnarpoq. Aap. Imminut. Aamma Aqqalu inerisimagami assut timaa. Suu. Nukkassarnermik nuannarisaqarpasippoq. Tassali. Aqqalu Lukassen finalimut annguppoq. Suu. Larsi bronzemanngiutissaaq. Taava semifinali aappaa. Kanti Uusima Qaanaaminngaanniit unammissallugu Angunnguaq Mathiassen Uummannaq. Pete Rasmussen aatsaannguaq arnat unammineranni. Aap. Najugaaqqamivoq Jensinannguaq Maasennimut. Arnani inersimasunut unammissuseq tulliit tassaappoq. Ajorsartut ingerlaqqinniunneranni. Nukannguaq Christensen aamma Pipi Mikaelsen. Taava tassani paasitinneqarpugut ukua arnat inersimasut ingerlaneranni. Angutit inuusuttut naammassippata angutit inersimasut aamma taamaasillutik aallartittussaassasut. Aap. Suu. Kisiannimi semifinali aappaani aajuku Kanti Uusima aamma Angunnguaq Mathiassen ingerlapput. Angunnguaq finalimut annguppoq. Suu. Taamaasillutik. Kanti Uusimakkut aamma Lars Jeremiassenilu imminnut bronzennanniunnermi unammissapput, Aqqalu Lukassenikkut Angunnguaq Mathiassenilu finalimut unammissallutik, aajunalu Pipi Mikaelsen kiisalu Nukannguaq Christensen talerpimmeereerlutik saamimmeertussanngortut. Pipi Mikaelsen tassa Qaqortuminngaanneersoq ajugaavoq. Taava arnani inersimasuni kvartfinale siulleq aallartilerparput, tassanilu unammissapput Aka K. Tobiassen aammalu Karen Christina Løvstrøm Nuumminngaanniit. Aka uani ilimagisinnaalluarparput. Suu, assororpallaanngilaq suli massakkumut. Kisianni imaassinnaavoq Karen Christinap assororteriallakkaa. Aap. Karen Christina aamma assorortaqattaarami kingullertigut ila. Aap. Assut tamaviaartarnera malunnarpoq. Sikorngiullugu assorortarpoq. Suu. Isigalugu assoroqataanngitsoorneq ajornarpoq. Suu, tassa. Nalunngilluarpaa nikingassut. Suu. Assorooraluaqaaq. Aap. Kisiannili unammisaa imaasiallaannagassaanani. Suu. Aamma taliisa silissusaat isigiinnarlugu. Aap. Kisianni taamaakkaluartoq aamma teknikkiikkaanni. Suu. Taamaakkaluartoq. Aaka ammuneqarsinnaavoq. Semifinalimut annguppoq. Aap. Karen Christina ammut semifinalimut angunnissamini periarfissaqarpoq. Suli. Suu. Kvartfinaleqqissinnaavoq. Tulliullutik unammisussat pissanganarluinnarput Dorthe Kvist aamma Lone Nikolaisen Hansen. Kvartfinalit tulliat. Tassani assut pissanganarpoq. Saamik, ingerlassanersut. Saamik aallartissutigilerpaat. Aap. Tassa unammisut aamma isumaqatigiissinnaasarput talerpiit imaluunniit saamerlugit unammissanerlutik, unammeqqaassutigissanerlukku. Nukappiaqqat bronzennanniunnerat aallartilerpoq. Aajukua Lars Jeremiassen. Aamma Kanji Usima. Atagu. Lars Jeremiassen. Jeremiassen. Talerpimmik ajugaavoq. Suu. Aatsaannaq Lone Nikolaisen Hansen. Dorthe Qvistimut ajugaavoq. Saamimmik bronzennanniunnermi maannakkut unammisassanngorput Lars Jeremiassen aamma Kanji Usima. Tassa. Imminnut qangattaakkaluarput. Suu. Taamaasilluni bronzennappoq Lars Jeremiassen Nuumminngaanneersoq, nummer 4-nngorlunilu Kanji Usima Qaanaaminngaanniit. Finale aallartissinnaanngulerpoq. Aqqalu Lukassen Ilulissat unammissallugu Uummannarmiu Angunnguaq Mathiassen. Aajuna unammisut tulliit takuneqarsinnaapput. Pipi Mikaelsen. Aap. Aammalu Karen Christine Løvstrøm. Pipi ajugaavoq uani. Nukappiaqqat aajuku finalilerput Aqqalu Lukassen aamma Angunnguaq Mathiassen. Angunnguaq qungujulaartukilorujussuuvoq immaqa unammisani qanoq nersornartigisoq nalunnginnamiuk. Suu. Nalunaqaaq imaassinnaavoq. Suu. Assortikkaa assut. Kisianni Aqqalu nukittuukasiugami. Atagu. Ala. Assortitallakkunarpaa Angunnguaq. Suu. Suu. Saamimmik. Lars Jeremiassen bronzennannikuuvoq, Kanji Usima nummer 4-nngortoq. Taakina pissartanngulernerpoq. Aqqalu Lukassenioriaannaavoq. Talerpimmik ajugaavorpoq. Saamimminik aamma ajugaavoq. Taamaasilluni angutini inuusuttuni pissartanngortoq Ilulissaneerpoq Aqqalu Lukassen, sølvinnattuullunilu Uummannarmiu Angunnguaq Mathiassen. Pipi Mikaelsenikkut naligiipput aatsaaginnaq. Aap. Nukannguaq, Karen Christine Løvstrømilu. Karen Christine Løvstrømilu. Aajuku. Taamaattumik pingajussaanneertussanngorlutik maannakkut. Makitsereernermi talerpimmik unammisussanngorput. Tassa kvartfinale. Assut, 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 assut. Assut. Ai, Pipi Mikaelsen. Naligiippilussuuttatik. Sikorniullugu Karen Christine assorsuataaraluarpoq. Suu. Semifinalimut annguppoq. Aap. Pipi Mikaelsen. Taava unammisut tulliit tassaapput Dorthe Kvist Ikerasak unammissallugu Petra Amosen Uummannaq. Dorthe aakamut ajorsaraluarluni suli ajorsarnikuunnginnami taamaasilluni uani kvartfinaleqqinnissaminnut periarfissarsinikuuvoq. Suu. Taava angutit inersimasut taakku unamminissaminnut piareersarusaarput. Ukuli. Kvartfinalimut anngunniuttut isiginnaalaarallarlugit. Dorthe Kvist. Uani ajugaavoq. Aap. Tallitik atillualaariarlugit. Aap. Taava. Uani Petra ajugaavoq, naligeeqaat. Suu. Ala. Kingulliulaarluni. Suu. Tassami katatsikkamiuk. Aap. Dorthep. Suu. Naligiikkaluaqaat. Kingumut amuniarsarigaluarpaa kisiannili. Suu. Iperartoorlugu. Suu. Taava tali sorleq toqqarpaat. Saamik. Petra. Saamimmik ajugaanikuugami immaqa toqqarpaa ilaa. Suu. Aamma. Kisianni naligiiffiusorujussuarmik. Aap. Uani aamma teknikkimiikkami. Ilaanni amuniarsariinnerlugu, amuniarsarisoorlugu imminut aasinnaasarami. Aap. Taamaammat taktikkertariaqarpoq aamma. Uanilu Coffee Twist ajugaavoq. Suu. Aap. Dorthe Kvist. Pipi Mikaelsenimut unammiumaarpoq. 3 minutsini piffissaniitsinneqalaariarluni. Suu. Taava unamminissaq tulliinut angutit inersimasut unammisussat aqqi imaapput: Ernitsiaq Amundsen, Ikerasak, Stephen Knudsen, Nuuk, Arne Thomsen, Ilulissat, Brian Petersen, Ilulissat, Erneq Zeeb, Qaarsut, Anda Mikaelsen, Qaqortoq, Aqqalu Pivaat, Tasiilaq, Qasiaq Lange, Ikerasak, Peter Qujaukitsoq Perry, Qaanaaq, Andreas Johansen, Tasiilaq, Kenneth Broberg, Qasigiannguit, Tittu Wille, Ikerasak, Inuk Kortsen, Ilulissat, Inuk Kortsen, Ikerasak, Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, Saqqa Mikaelsen, Qaqortoq, William Andreasen, Nuuk, Minik Møller Platou, Nuuk, Edvard Kruse, Qaarsut, kiisalu Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq. Pissanganassapput aamma tassani. Suu, qanoq tassani inissikkumaarnersoq. Nalingissinnaasorparujussuupput. Taava. Suu. Tassani aamma ajorsartut ingerlaqqinniunnerat aamma aqqusarneqartussaavoq. Suu. Angutit inersimasut unammineranni. Taamaappoq. Arnat unammineranni minutsit pingasut missiliorlugit. Aap. Qasuersaartitsisoqareersoq maannakkut. Semifinalimut angunniunneq kingulleq, kvartfinale kingulleq. Pipi Mikaelsen aamma Dorthe Kvist. Aap. Unammissapput. Tassa isiginnaartut tamaani nipaarsaanngitsorsuupput. Suu. Aamma angutit unammilerpata nippassimaarneq taanna ilimanarluinnarpoq. Suu. Arnat inersimasut tassa finalimut anngukkiakkaluttuinnarput. Aamma sukkasoorujussuarmik ingerlapput. Tassa nukittuinnarpassuupput aamma arnat. Suu. Aamma maluginiarneqartussaavoq ukioq manna Arctic Winter Games tulliani arnat inersimasut Deni Gamesimi unammisinneqartussaagamik. Aap. Tassani aamma Denimut toqqaaniarnermini aamma Suulut aamma unamminartumiittussaasimassaaq. Taavalu Arctic Sportsimi aamma toqqaasussarlu qanoq. Suu. Agguataarnissartik eqqartortariaqarpaat. Suu. Arctic Sport Pakassumminnertaqarpoq. Aap. Assoroorneq. Aap. Taavalu Deni Games qiterlerminneq stick pull. Aap. Taakku assoroornartut aqqusaartarlugit. Suu. Aammalu orpissuarneq. Suu. Taava arnat angutillumi Arctic Sportsimi assoroorfiusoq taanna pingaartumik Pakassumminneq. Aap. Taanna aamma pissanganartorujussuarmik ingerlattarpaat. Taamaappoq. Ilumut tassa taakku nunatsinni landstræneriusut aamma unamminartumiipput. Immaqa imminnut oqaloqatigiittarnissaat qularnarnavianngilaq. Suu. Piukkussat arlallit piukkunnartunik ulikkaarami kalaallini. Aajuku atornerit nassuiaapput. Aap. Angutit inersimasut Pakassumminnermi unammineranni. Aajukualu arnat tassa. Kvartfinale kingulleq. Kvartfinale kingulleq ingerlatissallugu piareerput. Pipi Mikaelsen aamma Dorthe Kvist. Tassa unamminermi ajorsaanernikut ingerlariaqqiffianniippugut. Pipi Mikaelsen saamerlermiippoq kiisalu Dorthe Kvist talerperlermi. Takusinnaasagut naapertorlugu qitit qeqattarilluinnartussaapput. Tassa. Oh, ja. Siullermeernermi Dorthep talia parnaaqqalluartorujussuuvoq. Suu. Pipi assoraluaqaaq. Suu. Ajornaqaarli. Suu. Kisianni saamik atagu takoriartigu taanna. Aap. Allaaneroriaannaavoq. Taamaappoq. Tassa Dorthe Kvist semifinalimut annguppoq. Aap. Taamaasilluni ujaminnanniunnermut anngussinnaalerluni. Aap. Taavalu tulliullutik. Semifinale siulleq. Semifinalertussat. Taakku ajorsartuat suli semifinaleqqissinnaavoq. Suu. Tassa Aka Kruse Tobiassen aamma Lone Nikolaisen Hansen. Naassinnaavoq una finalimut misiliut qilanaartuut. Ila, taamaappoq. Tassa ukua aamma nukersornermi angusarissaarluartartut ilaanniipput. Suu. Maannamut Aka imatut assorujussuartut isikkoqarneq ajorpoq. Maanna qanoq issanerpoq. Makitsinermi. Tali sorleq aallarniutigineqassanersoq. Aap. Inissinneqarpoq. Suu. Tamanna pisimasinnaavoq aappaa talerpimmik aallartikkusuppat aappaa saamimmik. Aap. Aali isumaqatigiissinnaanngippata. Semifinale siulleq Aka saamerlermiippoq Lunelu talerperlermiilluni. Tassa tamarmik nukittoorsuugamik. Aap. Tallitik inissilluaqqaartussaavaat. Suu. Namminneq inissinniartussaapput siullerni. Aap. Pingasuni taamaanngeriarmat natermi dommeriunerup Claus Nielsenip inissikkamigit. Lone Hansen. Nikolaisen Hansen. Saamimmik ajugaavoq. Suu. Tassa taktikkimi immaqa taanna aamma iluatsilluinnartut ilagivaat tigumminermini kingumut nusukiartuaaramiuk. Taktikkiarluarsimasinnaavaa. Aap. Lone ajugaaguni finalimut anngutissaaq. Suu. Aka suli finalimut annguteriarnissamut periarfissaqarpissaaq. Suu, taamaappoq. Uani talerpimmik ajorsassaguni. Talerpimmilli Aka ajugaassappat taama makitsinikkut pingajussaanneertussanngortinneqassapput. Maani unammiffiup avataani taaka 2016-imi arnani inersimasuni Pakassummimmi pissartaanikuusoq. Inga qanormaannaana atilik. Aamma kisianni atia puigorpara. Tassalu Lone Nikolaisen Hansen. Finalimut. Arlaannik malugisaqarsimagamik. Aap. Suu. Aatsaalluaqqinnianngikkunik qanoq piniarnerput. Tassa, immaqa, aap. Aap. Nadiamik ateqarpoq. Aap. Taanna isiginnaarissani ilaasoq. Arnani nukersornermi 2016-imi pissartaanikuusarput. Pingajussaanneertussanngorput. Suu. Semifinalerput. Atagu. Lone uani ajugaavoq talerpimmik. Taktikkerpasikkamiuk taama aamma Aka paasivaa qanoq innersoq taava. Pissuttu amugaluarpaa kisianni tunnera taanna apeqqutaalluni tullia atortussaatinneqannginnami. Aap, suu. Atagu. Naa, qilusuunngitaqattaarunartoruna. Pingasoriarlutik iluatsinnginnassuk nammineq tallimik inissiiniat. Ata. Naligiipput. Naligiipput. Suu, tamarmik amuniarsarigamik. Suu. Iperartoortik. Aamma una ataatsikkut iperaratersippoq. Suu, qeqqaniilluni. Suu. Semifinale siulleq makitsinermik kinguneqartoq. Naligiiffiuvoq. Aana Lone immaqa qilusuunnguiortaqattaarnermini nikuikkallarpoq. Aamma nukiit assigiinngitsut atorneqaramik. Ilimananngeqqinnaartumik nukiit arlaat noqartoorsimassappat aamma tassa akornataagami. Aap. Joo. Aarit semifinalemi. Kiisa sisamassaannermik anguaat. Suu. Naligeeqaat. Suu. Taamatut finalertussaassaguni aamma tassa pissanganarluinnartuniippoq. Atagu. Tassa. Lone Nikolaisen. Nikolaisen. Ajugaatigineqarpoq. Suu. Aajuna. Suu. Taamaasilluni Aaka suli finalimut anngussinnaavoq. Suu. Semifinali aappaani angutit sinersimasut unamminerat aallartippoq. Aap. Nukittoorsuit. Edvard Kruse aamma Peter Frederik tima atukkami uani. Aap. Taamaasilluni suli ikeraasoqanngitsoq. Aap. Ajugaatinneqarluni. Suu. Edvard Kruse ajugaavoq. Tulliullutik unammilerput Tito Wille aamma Stephen Knulst, Nuuk. Aamma uani angutit inersimasut ajorsartut ingerlariaqqissinnaaffeqarput. Taamaasilluni Peter Perry. Aap. Aatsaannguaq ajorsaraluarluni. Aap. Suli ingerlariaqqissinnaavoq. Suu. Arnat inersimasut semifinali aappaanni tassani Lone Aaka taannguummat unammigami 3 minutsimik periarfissaqartinneqarpoq. Semifinali aappaanni unammisussaallissallutik Aaka Kruse Tobiassen Qaarsut unammissallugu Dorthe Kvist Ikerasak. Aajuku Steffen Knulst aamma Tito Wille unammilersut. Aamma nalunngisaritukassagamik. Suu. Imminnut eqitaaqqaalaarlutik unammipput. Stiffi talerpimmik aamma ajugaavoq. Tittup nalunngilluaramiuk Stiffi qanoq nukittutigisoq. Suu. Aamma Stiffi aamma mikinnginnami. Suu. Taavalu qanoq nukkassarluartarluni timaa saluttuunnginnami. Tulliussapput Qasiaq Lange aamma Brian Petersen. Angutit inersimasut taakku ingipput. Qasiaq Brianilu. Briani Alaskan high kickimi pissartanngortoq ualilluinnarnerani. Aap. Takoqarneqisumik takutitsereerlutik Steffen Knulstilu. Aap. Tassa naligiipput. Qasiaq Lange talerpimmik ajugaavoq. Taava saamimmik. Taava arlaannik. Tigumminninnera soorlu nikissimasoq. Aap. Singernermik. Aap. Taamaattumik dommerip tikkuarpaa. Aap. Taamaattumillu. Aatsaannguaq. Taava. Ajugaatigineqarpoq. Arnani inersimasuni semifinali aappaat piareerpoq Aaka K. Tobiassen unammissallugu Dorthe Kvist. Ajugaasoq finalissaaq ajorsartoq bronzennanniulluni. Ajorsartoq bronzennassaaq. Ajorsartoq bronzennassaaq. Aap, suu. Tassuuna ajorsartut ingerlaqqinniunnerat aqqusaarneqarsimatillugu taamaattarmat. Tassa pimoorussisunngorput finalimut anguukkusupput tamarmik. Ata. Aaka. Talerpimmik ajugaavoq. Aamma isigisaa qummukanneq kisimi nakkussivoq. Qanoq sukataartiginera takuneqarsinnaavoq. Aamma Dorthe taakku asserortukassaagiluarpoq. Suu, tassalu. Aaka. Aap. Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq finalimut annguppoq. Aap. Dorthe Kvistilu bronzennannerani aamma pilluaqquarput. Suu. Taava aamma 3 minutsimik periarfissinneqaqqaartussaavoq Aaka. Taamaasilluni finalimi unammeqqittussanngorpaa Lone Nikolaisen Hansen. Taavalu Aaka Kruse Tobiassen. Unammineq siulleq Lone Nikolaisenip ajugaaffigivaa. Aap. Maannali qanoq pissanerput. Massakkut Inuk Kortsen Ikerasak unammilerlugu Erneq Zeeb Qaarsut. Qaarsormiu qorsorpaluttumik kiateqarpoq. Asu, ala. Aamma tima tuleraluarpoq taamaattoq katatsippaa tigumminera. Aap. Naa, kingumut. Aap, suu, tima tuqqaartuusimavoq. Tukkami. Suu. Toreersoq aatsaat tigumminera katakkami. Aap. Tassa isit arlariit nakkutilliipput Alfred Lindenhann kuliutillattaavoq. Suu. Taava Inuk aamma tassani saamimmik talerpimmik ajugaavoq. Tulliullutik unammissapput Aqqalu Pivaat Tasiilaq unammissallugu Kenneth Broberg Qasigiannguit. Atagu Aqqalu Pivaat uani pakassumminnermi qanoq ingerlassanersoq. Aamma soqutiginarpoq. Suu, nukersuunnertaani ingerlalluaqattaarami. Suu. Arnat finalinngilaataanni taaka Aqqalu pivaat, Tasiilameersup unamminerpaa Kenneth Broberg Qasigiannguit. Kenneth aappaluttumik kiateqarpoq. Aqqalu pivaat, Tasiilameersoq taartumik atorluni. Aajukua. Naligiippupilussuupput. Aap. Kisianni Aqqalu pivaat taaka. Aap. Ajugaatigineqartalia timaa tukkami. Suu, natermut toqqaartuuvoq. Suu. Kisianni naligiittupilussuupput. Suu. Suu. Aamma. Aamma taamatut. Taava tulliullutik unammissapput Niels Jørgen Sigurdsen aamma Andreas Johansen, Tasiilaq Ikerasallu. Atagu arnat inersimasut taaka finalerlutik aallartilerput. Lone Nikolaisen Hansen Talerperlermiittup unammissavaa Qaarsormiu Aka Kruse Tobiassen. Unamminermi siullermi Lone Nikolaisen Hansen marloriarluni ajugaanikuuvoq, Aka ataasiarluni ajugaanikuuvoq. Atagu taamatut ingerlaqqissanersut takussavarput. Sisamariaqqaarnikuupput imminnut unammigamik. Suu, taamaappoq, naligiittupilussuupput. Kisianni uani Lone ajorsartinneqassagaluarpat finale marloriariataannaavoq. Aap. Lone suli ajorsartinneqannginnami. Suu. Tassa. Aap. Aka. Aka ajugaatinneqarpoq. Ajugaatinneqarpoq. Aap, uani aamma takusinnaavarput. Akap tigumminninnera. Aap. Atanerusoq. Suu. Taava Talerperlermut nuunnera takussavarput. Lone ajorsassaguni uani finale marloriartussaavoq. Talerpermeeraami uani Lone arlaannik ippigisaqanngikkuni sunerpoq. Aap. Anersaartoqqaalaartariaqartarpoq. Lone, Lone uani ajugaavoq. Talerpimmi ajugaavoq. Makitsinertaqartariaqarpoq. Tassa Lone nikuillattaarpoq arlaannik ippigisaqarami. Makitsinermi toqqaasussaq toqqaatinneqarpoq. Lone saamimmik ajugaavoq. Talerpimmik. Aa, talerpimmik. Suu, saamimmiunut siullermik unammeqqaartoq. Atagu. Aka saamimmik ajugaanikuuvoq uani. Tassa Lone unillattaagami. Aap. Tassa naligiiffiorujussuarpoq una. Aap, unammineq. Dommerip atittariaqassavaa una. Suu. Aka. Aka. Ajugaavoq. Ajugaatinneqarpoq. Taamaalilluni tassa 3 minutsimik pausilaannguulaariarlutik finale aappaanni unammisariaqalerput. Taamaasinerani angutit unamminerat malinnaaffigilaarsinnaassavarput. Suu. Kamp. Angutit ajorsartut ingerlaqqinniunnerat maannakkut ingerlalerpoq. Aputsiaq Lyberth unammissallugu Peter Qujaukitsoq Peary. Arnat inersimasut Peter, finale to. Ivar Kruusemut ajorsarnikuugami. Aap. Uani Peter Qujaukitsoq Peary talerpimmik ajugaatinneqarpoq. Aap. Nallarami timaatulluni. Suu. Angutit inersimasut unammissuseq tulliit tassaapput Tito Wille, Ilulissat, unammissallugu nunaqqatini Brian Petersen. Peter Qujaukitsoq Perry ajugaavoq. Suu. Taava tulliullutik unammilerput Tito Wille aamma Brian Petersen. Arnat inersimasut finalertut aatsaannguaq siullermeerneranni. Aap. Aaka Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq ajugaavoq. Kisianni Lone tassunga killinniarnermini suli ajorsartinneqarnikuunngimmat taavalu una taaguut double elimination tassa aatsaat marloriarluni ajorsaqarneq peertoqartarmat. Suu. Taamaattumik Lone suli periarfissaqarpoq ajugaariarnissaminut. Taamaappoq. Naligeeqqaat. Assorujussuaq nikingassut naligiipput. Annikittuararsuuvoq. Suu. Teknikkimunngikkuni qasujaassutsimut. Brian Petersen aamma Tito Wille. Brian Qaqortumut kiateqarpoq. Tito Wille talerpimmik ajugaavoq. Assut ukua arnat finalemi unammisussat tassa imminnut qiviassaajussullugu. Suu, taamaappoq. Pissanganassagami. Naligiittorujussuutillugit taama pissanganeq qaffasinnerpaaffimminiittussaavoq. Tito Wille uani ajugaavoq. Atagu. Tassa finale aallartileqaaq. Finalevik. Aappaat. Massakkut finalevik. Suu. Tamarmik ajorsarnikuullutik. Unammineq siullermi Lone ajugaaqqaarnikuugaluarpoq. Unamminerup tulliani Aaka ajugaavoq. Taava maannakkut qanoq pisoqarumaarnera pissanganarpoq. Naligiikkami assut. Apaasorusunnassaaq aamma Lone unamminerup iluani nikuillattaagami. Aap. Arlaannik ippigisaqarluni. Akornutigineraa imaluunniit akornutaannginnersoq. Unamminneq pallutik atisinnaassanerpaat. Ila. Dommerit atisallattaavai. Suu. Aajuku. Pingajussaanniileraangata dommerit atisittarpai. Suu. Lone ajugaatinneqarpoq uani talerpimmik. Aap. Taava tassa uani tulliani saamimmik ajugaasinnaaguni pissartanngussalluni. Suu, taamaappoq. Kisiannili saamimmik Aaka ajugaassappat finale. Suu. Suli ingerlaqqissaaq. Suu. Assut pissangatitsipput uku arnat. Nukiinnarsuit. Suu. Imaannaanngitsut assorujussuaq. Dommerit talliat tallit atisikkumaarnerpai. Suu. Aap, Claus Nielsen. Iperarniariarpugut aallartissaaq. Taava tassa pingajussaaneertussanngorput. Suu, makitsinikkut. Aajuna Aakap saamimminik tigumminninnera takuarput. Taava aamma uani arlaannik ippigisaqarsimagaangamik nalunaarasuartoqarnissaanik periarfissaqartarmat Lunep uani maalaarutigigaluarpaa unamminermi. Timip aalariartillattaaneqarsimanera. Suu. Kingumut, qanoruna, timip kingumoorsimasutut oqaatigigamiuk. Tassa maluginiassavaat. Saamimmik. Pingajussaaneertussanngorput. Ajugaasoq nunatsinni pissartanngussaaq. Suu. Ajorsartoq sølvi. Dorthe Kvist bronzennappoq. Suu. Tassa tamarmik ajugaasaqattaareernikuullutik massakkut finalevik. Uani ajugaasoq ajugaassaaq. Aamma aajuna Lone sunerpoq. Unillatsiarnermi kinguneqartarpoq taanna. Uatsik. Iperarniariarpugut aallartissapput. Qaninnerulaartariaqassapput. Aana. Anersaartoqqilaarpoq. Lone Nikolaisen. Taamaasilluni pissartanngorpoq. Nuannaartukilorujussuuvoq. Suu.